Mwurin aht kisin kapakap, me wekidala. Mwuri Zumba Strong. Zumba Strong, aht kapakap. Lien Ononda, kitail pil kasamwoh mahs, kitail pil kasamwoh Lien Ononda. Lien wekidala, aht kapakap. Mwuri Zumba Strong, Zumba, aht kapakap. These are the women from Kitti Municipality. The one just finished, completed their beautiful dance, is from the municipality of Kitti. And then next with the brown skirt is the Lien Ononda, Pwihn Keieu, Wein Kitti. Thank you. ohpis en embassy en China. Patohwan Remershi, wiahda $279, oh wehi sent mwo pahn donated ong Pohnpei County Council. Embassy of People's Republic of China, big round of applause. The proceeds of the items that they sold total $279, and all of this amount is being donated to the Pohnpei County Council, kalahngan Embassy Republic of China. Again, we kindly ask that you please remove your vehicle. You are blocking the offices across the street from here. Kalahngan. Mwurin pwopwoudiong Peilang, Lien Webster Girls, Peidier. Iet me pahn sang Joy Restaurant, Joy Hotel, sewese me Parko, pekpek, kitail en kilang mwekid, kitail Joy Hotel, kitail en kilang mwekid. Pwe open, restaurant open, sewese me Parko, Joy Hotel. Anyone who park in front of Joy Hotel, Joy Pinko. Sorry, not Joy Hotel, Joy Pinko. Somewhere back around. Na kitail kasalehda Lien Sumba, kalahngan Lien Sumba. Sumba Strong. Mie me palio e kin iang doadoahk Pohnpei State AG Office. Kitail ketikihong ni ansou me I men peki President en Ehuehu Pwihn, en lap me patohda nan mwoahl. President en Ehuehu Pwihn, pwehn kak pil kapehse wehin Pohnpei oh sapwellime kan, ia President en Pwihn kan, de council en Nisinisang Pwihn, de kohkohwa, de apwapwalih nan Pohnpei. President en Pwihn kan. Sutherland, wehin Pohnpei. Mie dipwisou kan, Kitail ketikihong Kielele, iei Sapwakid Women's Club, Lopwolop. Macarena Remix. Lien Pei Tiahk, Pastor Baker, Mrs. Artui. Ni London, me wia Vice President en Pohnpei Council, President en Lehn Wu. Mie loale me Mrs. Eugenia Albert. Oh I pahn sang President en Prinpang, ansou mwahu me, nan Pielo, amwail ansou. Break it, shake it, boom, dance floor. If you're looking for something to take home, a souvenir, they have a lot of beautiful handicrafts. I will now present to Mr. Kenneth, the president of this organization, Mr. Yefferus. Okay. Ladies Club. Ladies Club. Any volunteer? Mie volunteer ong Ladies Club? Senior. Yeah.